E atu hi Chinland Council a um lo ahcun a dang ah tawlhazi a a phuai a si cu khong hi a nga lo. Ka CNF CNA zong nan i fak sak lai lo. Kei hi mikip nih CNF CNA si rua tiah kan ti pa tawn cu ka si lo. CNF CNA nai te a ummi ka si. Kanmah Chinland Council ka pa Pu Tial Ling khi atu a umnak te khi Chinland Council a ci ke pawl umnak te si khi nan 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 hmu maw? A khi te khi si kan inn tha ngai aw. A inn te he kan pek. Kei tu hi cu tlangval deuh ka si ka ti le vai Pu Kho Lia le Pu Theni le Pu Ngun te a vai an inn te ah khi a khan bi te kan tuah pe le cu cu kai dor ko. Cu ka tha tho ngai ve ko. Chim duhmi cu CNF CNA hi Chinland Council um lo ahcun Chin pi nih nan hruai kho lai lo. Chin rampi nan hruai kho lai lo. Khaka CNF CNA an thei ding a si. Chinland Council hi pakhat khat si sual ahcun CNF CNA hi rian a ṭuan kho ti lai lo ti kha van chim ka duh. Cu ve bang i Chinland Council hi a um lo ahcun atu i Detantara lei ummi CDF nannih cu CDF i nan thei cu kannih cu CDF kan thei ti lo. Detantara asoya kan ti. Detantara ochoji kan ti. Myo ne ne deta 18 khan si cu. Kaka ochoji zong an tuah. Le ne kai zong an tuah. Kha kha anmah zong khi an thi ve lai. Kan thi lo hmanh ah hin damia kan i chuah lai. A zain tuk maw cucu? Kan ngaingai ti ahcun mu CDF popo khi Chinland Council hruainak i ṭha tein um lo ahcun damia i a chuak khomi kan si. Khate kha vai nan nan lung ai chio. Minung hi a phuaisi ngan pipi nih a kan hum kho lo ahcun a phuaisi fate hi cu a caan a van sau lio tikah hin ana sinah na chuak khomi si. Cute cu si. I zeiruang ah mah bia cu ka chim khawh ti ahcun kanmah Chinland Council chungah cu si lo. E kanmah CB chungah khin an min cu ka chim lai lo, zei a phuai lai ti cu ka chim lai lo. An um cang cu bantuk i vei ana sim phungphai khi an um cang. Ka chim lai i nan khuaruahhar ngai lai. Zeiruang ah dah ralbawi hna khi an ṭuan i an chuah duh ti lo ti ah cu mu chuah duh ding si lo. An lian ngai. American tamara bantuk an si. An kal bak ah hin ti an CUC cheu pawl an kal bak ah hin ti an ukatha pawl. Ruapi a sul lomi pi khi ti ni thawn hna ni a lin lomi ba khi ti ni thawn an chin cu. Tua tan tua u. Zibu redia an ken pek cu. Ma khan ti an di an van din ter cu. Kuya khan van pek cu. Kuya an ei i ma khan ti su te ni khan ti an ma te an so lo. An ma tape nu ye me nu ni khan ti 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 an hop piak hna. A ropui tuk lo maw cu cu? Cu tu a si bak ko ti. Cu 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 ka thei cu. Pu Bawi Kung hi cu a thei lomi hi a chim lai lo. Ka chimmi cu a hman fawn lai. Nan thil hung hlah so. Eh, kha a sin khan phan ni. Cu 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 ana cu vei minung hi ana hi a duhmi kan si cu. Zein kha hi kan duh cio cu. Hi hi kan minung sinak nih hin a neimi cang le. Cu bantuk a ne a ṭha ah an um tikah khin an rian khan chuah duh ti lo. I thlen lulak ti zong khan duh ti lo. A che kho upadi zong hi an huam lo. A che kho upadi um lai i thimnak an tuah zong ah hin thimnak ah an buai hui lai. Pu Tial Ling hna kei hna he cu kha Chele Kawngsi te tan Nizima thla dih lai cu a thar an thim te lai cu. A kan thim ti lo zong ah zeihmanh kan lim chung ah um lai lo. Kei hna cu kum hnih ka ṭuan le ka tuah duhmi vialte ka tuah dih cang. Kum hnih hi a toi tuk e ka ti lo. Kum hnih a sau ngai cang. Sau bak ko. Oh, kha kha zei ruangah na ti siat cun phuaisi phung a chekhang upadi le a phuaisi nganpi he a ummi kan si tikah kan dam. Ka duhnak cu mu kan dam. Cucaah Chin le Kawngsi hi a rawk cikcet ahcun kan do ko lai. E, kanmah private kha kan um cio lai i cu bantuk cu kan um ve lai ka thei ti lo. E, keimah hna he vai khua fate ah khin bawi hna ka ṭuan lai i maw keimah ka kui chung ahcun a sang ngai ka ka um ter lai ka thei ti lo. Cucaah phuaisi nganpi hi tein sunglawi ter u law nanmah varong zong nih hin Chinland Council a rawk lo na ding ha tlang kha au peng u. Hi te hi a rawk ahcun atu ka chimmi hmunhma lei kha kan kal dih lai. Zo ko u ca EAO pawl ti an i uah ngai i kum 70 kan tling cang eh kum 30 kan tling cang eh kum 50 kan tling cang an ti zei an tuah kho tung lo nan thei ko ta. Cucaah an i hnu ahcun kha an ningcang lo i kha an kal thluahmah lai i atu tiang hi zei kan ṭhenhempi ṭung lo. Cucaah CNF CNA hi an fimnak cu an puitlingnak cu ti CNF CNA cu thanchiat ding an duh lo. An thanchiat ding a si ahcun an i sum le bang ko lai. Te cu CNF CNA an puitlingnak a si. I cucu nan tuah sual e kan ti ahcun ah kan tei kha cia lai an ti i an rem lengmang ko. Cucu a phuising ngan nan rak sinak kha si. Kanmah Chinland Council hna hi nan ṭha lo. Cu ti ti u na kan ti ahcun a dik ahcun ti kan i thleng ko lai. Zeiruang ah dah a phuising nganpi kan si tikah i thleng ding zong hi kan duh ko, kan ngam ko, kan duh fawn. Cucaah CNF CNA Hluttaw pawl khi cu chim awk um lo, ani khi cu an ṭha ko. Hluttaw khi cu soiselnak ding pakhat hmanh um lo. Cun hika lei kanmah CDF myone ne data pawl tu hi kan chambau rih. Kei hi myone ne data rami ka si tikah mu kan chambau, kei zong ka chambau mu. I rem ding tampi um. Khati ah khan Chinland Council ah hin ṭha tein fek chin in kanmah phuisi pawl che kho upadi ning i kan kal lo ahcun tu ka chimmi bantuk kha kan si te lai. Uh, tanak um cu meithal hi huham nei ngai aw nan ti sawsawh. Ralkap uniform hi huham nei ngai aw. Pistol hna van thlai lai i meithal hna i an bodyguard pawl kha vung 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 a van zul lai i ni thawn hna van chin ah cu mu nan zam kho men. A fawi lo. Khakha vai mipi nih can ṭih taktak si. Pu Ṭial Ling te pawl kanmah te pawl nai ngai te ma pawl cu zei kan rel lo. Cucu khuate lei i idea si caah huham hna hi i tuah ti lo hrimhrim ding ka ti lengmang. Kannih pawl cu ti saike te kan kal lengmang ko hi. Atu hi tlawmpal ah saike kha tarung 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 ka ti lai i ka zam thluahmah hoi kui lai hi. Cun nawlcek tang kan kal ko hi. Oh, kha bantuk a si. Huham nih hin Anna sinah kan chuahtertu si hu hu huham ai lak hi a song yong hi mu. Oh, khate kha cucaah kannih cu rak kan sei chia ko. Chinland Council cu myo ne ne data zong tu cu kan tha thluah ma ko cang. CNF CNA zong an tha thluah ma ko cang. E hluttaw ma pawl zong an tha thluah ma i hi ting i Boikung zia Chinland Council na we pha na kan ti ahcun te Chinland Council cu ka phui a si si tikah keimah zong ka we phan lai i Chinland Council zong ka we phan ding si. Ka we phan ruangah hi a ṭha lo tinak si lo aw. A let in a dang a phui sinak in cun kan ṭha deuh aw. Cucu Chinland Council na ka we phan mi a ṭha lo ti man an ruah. Chin pi ne ah Chinland Council a ṭha bikmi si. Cucu ka van ruah lai. Tapi lo zong ah Chinland Council tluk in tapi lo ah Myanmar tadai nga lo an um lo. NUG zong hi Chinland Council tluk an si lo. Puli kan chim lai, Pu Lian Hmung Sakhong zong nih van ngai pa ko seh. Kan tluknak ding hi ai hlat tuk rih. Cu ti na kan ne sawt tuk ruangah he tutan cu ka vai kai von phorh hlawh pa tua le Pathian min in tha siseh kai lo.